Boluntario ta un persona kende desde su prinsipio, deseo i sin ningun interes personal òf obligashon ta ehersé un òf otro trabou den su komunidat. Boluntario bo por haña den masha hopi branch, no únikamente den por ehèmpel kuido na grandinan, empleado den sierto pakusnan, ayudo den iglesianan òf den hospital, pero tambe den áreanan manera edukashon, bombero, konstrukshon, siguridat i asta komo guia den museonan di aviashon. Manera ya bisá kaba den e introdukshon, aki na Hulanda tin bastante boluntario, entre e hopinan Mila Romein Gibbs, por ehèmpel, pero tambe un Don Cruz di Aruba i un Otmar del Pech di Kòrsou. Mi nòmber ta Doc Cruz, mi tin diesun aña na Hulanda i desde un par di luna mi a disidí di join e grupo Humanitas ku ta un vrijwilligersgroep na Hulanda ku ta yuda hendenan ku ta kai den problema. Asina ta ku mi a yega e momento ku mi ta ku penshun i mi ke yena mi oranan hasiendo algu pa komunidat ya ku komunidat a hasi hopi pa nos den pasado i den futuro ku mi ta kere ku kada un di nos ku por tin e chèns pa yuda den e yuda e komunidat ta bon bini i ban spera ke lo sigui asina. Mi nòmber ta Otmar del Pes, voorzitter di Stichting Mi Tera. Stichting Mi Tera ta purba na, nos ta bisa na hulandes, bespreekbaar maken di asuntunan ku ta toka nos, asuntunan ku ta gevoelig den maatschappij, pa nos por papia ku otro over di tur tipo di onderwerp, na moda di papia mi ta bisando na hulandes. Kiko esei ke men? Ku si nos tin problema akinan na Hulanda komo yu di Kòrsou, Laga nos ban papia ku otro pa nos mes solushoná nos problemanan. Dus, shownan, manera mi ta bisa ei, bespreekbaar maken. Laga nos kuminsá na kas, bespreekbaar tur asuntu ku otro. Laga nos ban papia ku otro pa solushoná kos. Pues, gobièrnu tur aña ta pone nan boluntarionan den spotlight dor di homenageá nan mediante un brindis anual, manera a sosodé aki na Lelystad algun dia pasá. Den e inmenso stadhuis resien renobá, unda mas o ménos un 650 boluntario por a sosialisá un bon ratu ku otro den un sfera ameno i di kordialidat. Desde aki ta bai un felisitashon tambe na nos koleganan di Kòrsou, Aruba i Boneiru, kendenan aña den aña afó ta hasi formidabel trabou sin ningun interes personal. Desde Lelystad, Hulanda, e reportahe aki igualmente produsí sin ningun interes personal, un servidor Alex Alberto.